Dari Santino ada, Bang Ari. Habis Kongor Beksi Bapak Ekyong. Ya. Sekarang Sanggar Juragan Betawi. Terusnya Beksi Kongnor. Habis Kongnor Bapak Ekyong beksinya. Tuh. Kalau harga tiketnya dari Beksi ya, Bang. Ya. Oh. Bagaimana orang kalau lagi jejak ini coba? Kasih tepuk tangan dong, biar tambah semangat. Wah, gimana kamu jejak tuh orang? Nah, iya, kasih tepuk tangan dong. Bang, siapa nih kalau ngeliat dia berkecik, jangan ngeliat dia berkecik, Bang. Lihat mukanya serem, saya kabur. La ilaha illallah. Iya, kasih tepuk tangan dong. Alhamdulillah. Nah, Bocah, Bang. Ada abis ini Beksi Bapak Engyong. Lu mau manjat duluan ya? Rokok aja Daniel 4 bungkus. Bisa diatur. Canda, jangan dianggap serius. Canda. Tapi jangan serius juga. Emang harus serius. Tuh, dua, dua.